Kita diajari bahwa Wright bersaudara adalah penemu pesawat. Tapi 1000 tahun sebelumnya, ada seorang ilmuwan muslim yang sudah lebih dulu mencoba terbang. Namanya Abbas ibn Firnas. Ia hidup di Spanyol pada abad ke-9. Dengan jubah bersayap dan kerangka kayu, dia melompat dari bukit tinggi. Dan mengejutkan semua orang, ia berhasil melayang di udara selama beberapa detik. Namun saat mendarat, ia terjatuh dan mengalami luka. Kesalahannya, dia belum merancang ekor untuk mengontrol pendaratan. Meski begitu, dia menjadi manusia pertama dalam sejarah yang berhasil mencoba terbang. Tanpa mesin, tanpa teknologi modern. Hanya ilmu dan keberanian. Follow untuk kisah penemu muslim lainnya yang dunia barat coba lupakan.